Trok u kota ka carông lah ureuëng inong nyan ka ék di gét nyan peugah. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين وفقهنا في الدين واهدنا الصراط المستقيم وفهمنا هذا الكتاب يا رب العالمين. Alhamdulillah, maka geutanyoe lanjutkan daripada pembahasan-pembahasan yang ka lalu. Yang pertama sekali tentang masalah ureuëng-ureuëng nyang hana neuteurimong lé Allah Taala seumbahyang dan hana neuteurimong doa dan amal keubajikan. Nyang phon hamba ataupun lamiet nyang plueng daripada sayyid ataupun daripada penghulu. Nyang keudua, ureuëng inong nyang beungéh keu lakoe, barô neuteurimong amalan apabila ka ridha lakoe keupada ureuëng inong nyan. Keulhée ureuëng nyang mabök, hingga meunyoe apabila jih ka puléh mabök, barô neuteurimong, meunyoe mantong lam keuadaan mabök, hana neuteurimong lé Allah Taala seumbahyang. Dan juga na saboh ceurita seumbahyang ureuëng nyang hana neuteurimong lé Allah Taala nyoe na 10 boh peukara. Nyang phon seumbahyang nyang hana beurjamaah, apabila ureuëng nyan toe deungon lingkungan beurjamaah ataupun dapat terjangkau untuk bak teumpat beurjamaah tersebut. Nyang keudua, seumbahyang ureuëng nyang hana geuboh zakeuet. Ureuëng nyang hana boh zakeuet harta, bila ka troh nisab hana tem boh zakeuet, maka amal ibadah gobnyan ataupun seumbahyang, amal keubajikan dan sebagainya hana neuteurimong lé Allah. Nyang keulhée, seumbahyang ureuëng nyang peubuet zina, nyan hana neuteurimong lé Allah Taala. Nyang keupeuet, seumbahyang ureuëng nyang pajoh nyang riba, ureuëng nyang pajoh makanan nyang riba, nyan ureuëng nyan hana neuteurimong amal ibadah. Nyang keulimong, seumbahyang ureuëng nyang meurampok ataupun nyang cok ata gob, nyan hana neuteurimong lé Allah. Nyang keunam, seumbahyang ureuëng nyang pajoh nyang hareuem, nyan juga hana neuteurimong lé Allah. Nyang keutujôh, seumbahyang ureuëng nyang pajoh dan minum nyang hareuem, ureuëng nyang pajoh makanan nyang mabök dan nyang jieb nyang mabök ataupun nyang neupeuhareuem, nyan ureuëng nyan hana neuteurimong seumbahyang. Keulapan, seumbahyang ureuëng nyang peubloe nyang hareuem. Keusikureueng, seumbahyang hamba nyang plueng daripada tuan, yaitu lamiet. Keu-10, seumbahyang ureuëng inong nyang masam muka geuh ataupun durhaka geuh dan nyang meututoe beungéh keupada lakoe, nyan ureuëng nyan hana neuteurimong seumbahyang oleh Allah. Dan pada suatu riwayat telah melaknatkan akan dia oleh segala malaikat yang di langit dan tiap-tiap suatu yang lalu atas yang lain daripada jin dan manusia hingga kembali ia. Dan bak ceurita nyang laén neupeugah, yaitu dalam saboh riwayat, neulaknat ureuëng nyan lé mandum malaikat nyang di langét dan tieb-tieb peue mantong nyang ka lheueh jipeubuet ateueh nyang laén, baik dari jin dan manusia, hingga keumbali keupada buet nyang gét. Sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah di likot, baik lhée peukara teuntang masalah buet nyan, apabila buet nyan ka dikeumbali lom bak teumpat nyang sot, maka barô tueng amal keubajikan. Seulama mantong dalam buet nyan, nyan malaikat neulaknat. Begitu juga deungon ureuëng nyang hana teurimong seumbahyang 10 droe bunoe. Seulama mantong dalam buet nyan beukeukalan deungon buet nyan, nyan seulama nyan kheueh neulaknat lé malaikat. Neulaknat lé malaikat hingga Allah Taala hana neuteurimong amal keubajikan. Meunyoe malaikat ka neulaknat, ka teuntée lat batat kayée batée pun nyan dilaknat geutanyoe sabe-sabe, hingga geutanyoe takeumbali keupada buet-buet nyang neuridha oleh Allah. Meunyoe desya deungon lakoe ka talakée meuáh, meunyoe apabila lamiet nyang jiplueng daripada majikan ka jiwoe lom keumbali, maka baru neuteurimong amal keubajikan. Dan telah mengeluarkan oleh Ahmad dan Tabarani dan Baihaqi, dan hukum di mana-mana perempuan yang memakai bau-bauan, kemudian keluar ia, maka lalu ia atas sesuatu kaum. Senyata mendapat mereka itu akan bau-baunya, maka perempuan itu seperti berbuat zina, dan mata memandang itu zina. Dan telah mengeluarkan oleh Ibnu Adi dan Ibnu Asakir, apabila berkata oleh perempuan itu bagi suaminya, "Tiada aku lihat daripada engkau akan kebajikan sekali-kali," maka sungguhnya batallah amal perempuan. Dan ka lheueh neupeugah oleh Ahmad dan Tabrani dan Baihaqi, hukum ureuëng inong nyang pakék bau-bauan, minyeuk-minyeuk wangi-wangian, lheueh geupakék, óh lheueh nyan neuteubiet daripada rumoh ureuëng inong nyan, neulewat neulalu dikeue saboh kawöm. Dikeue saboh kawöm, baik nyan kawöm laki-laki ataupun kawöm perempuan, maka mendapat jiteumeung com bée lé ureuëng nyang com. Nyan ureuëng inong nyan, nyan lagée neupeubuet zina. Alah meuwangi-wangian droe lôn, meuata droe lôn, peue adak ata droe teuh huköm Allah meunan neupeujeuet. Nyang namun laén daripada geutanyoe tapakék keupada suami, menjadi amalan keubajikan bagi geutanyoe. Tapi meunyoe teukeudi nyan tapeubuet cuma untuk taneuk jak bak suatu teumpat, tapakék minyeuk wangi nyang luar biasa, maka begitulah hukumnya. Maka nyan lagée buet zina. Dan mata yang memandang itu pun zina. Nyan. Geutanyoe tapakék minyeuk wangi zina lam keuadaan lagée tapeubuet zina, ureuëng nyang kalon pun lagée neupeubuet zina. Mata lam keuadaan zina. Dan neupeugah oleh Ibnu Adi dan Ibnu Sakir, apabila jikheun lé ureuëng inong bak lakoe, jikheun lé ureuëng inong bak lakoe jikheun, "Hana lôn kalon nibak gata keubajikan meubacut pih, maka sunggoh bateue amal ureuëng inong nyan." Meunyoe apabila ureuëng agam neukheun bak peurumoh, "Hana kukalon gata peubuet amal keubajikan bak kah meubacut pih. Hana taát gata meubacut pih," nyan amal ibadah ureuëng inong nyan, nyan mandum-mandum binasa bateue. Maka tapeumulia kheueh, wahai kawöm inong, keupada kawöm lakoe teuh. Kon keu kawöm Adam, keu lakoe teuh nyang tapeumulia, keu ayah aneuk miet. Payah pakon nyang geukheun keu geutanyoe göt. Maka adalah kebanyakan perempuan yang tiada takut akan Allah Taala, ghaliblah jatuhnya perkataan yang demikian, berbuat kebajikan oleh suami pada sekalian masa sekalipun, kemudian dilihatnya kejahatan suatu daripada, niscaya berkata-kata ia, "Tiada aku lihat suatu kebajikan sekalipun." Maka le that takalon ureuëng inong nyang hana yo keu Allah, maka watée ka hana yo keu Allah, gadôhlah, jatoh rhotlah tutoe-tutoe nyang lagée bunoe. Peue teuh, suami jipeubuet amal keubajikan, pajan mantong jipeubuet amal keubajikan, jikalon nyang na deuh bak ureuëng inong keujahatan. Nyan niscaya meunyoe lagée nyan, hingga jikheun hana lôn kalon meusapeue pih keubajikan bak gata meusigoe pih tan. Le lagée nyan, hingga ureuëng beukata, "Suami lôn beu-o hana teuingat keupada nyang geupeubuet gét." Geucok daripada teumpat nyang hana meutateuoh pih, dari gampông hana meutateupat pih, dari keuturonan hana meutateuoh pih, geucok geuba deungon meunikah meukawen geupeuék lah u kota. Trok u kota ka carông lah ureuëng inong nyan, ka ék di gét nyan geupeugét kueh, geupeugét timphan, peugét pak-pak dan sebagainya. Nyan bak watée nyan kareuna suami pun kareuna keureuja ka ji-PHK, timbul lah bak masa nyan ka beu-o lakoe lôn. Ataupun kadang-kadang ureuëng agam ka keunong asam urat, ka beu-o lakoe lôn. Hana teuingat amal keubajikan nyang jipeubuet lalu. Maka bila lagée nyan demikian teujadi, sungguh binasalah amal keubajikan ureuëng inong. Dan telah mengeluarkan oleh Abu Daud dan Tirmizi, di mana perempuan yang meminta akan suaminya akan talak daripada tiada suatu kejahatannya, maka haram atasnya mencium bau syurga. Dalam hadis riwayat daripada Daud, Abu Daud, Tirmizi, ureuëng inong nyang geulakée cre bak lakoe, nibak hana sapeue keujahatan nyang peubuet lé lakoe, cuma nyang na lakoe sagai mungken mita raseuki ka seumpit. Seumpit raseuki memang keuheundak Allah, tapi peumintaan daripada diri pribadi geutanyoe. Hingga di geutanyoe, ureuëng inong dalam maksiet neupeubuet neupeuseumpit lé Allah Taala raseuki. Amal ibadah seumbahyang ka kureueng lam keuluwarga, lam keuluwarga hana lé meugét-gét, ka lheueh meuprasangka, nyan bak watée nyan pun geupeuseumpit lé Allah raseuki. Watée geupeuseumpit raseuki, barô tapeugah salah sidroe pihak. Teutapi nyang na meupasti bila ureuëng inong nyan geulakée taleuek bak lakoe, tanpa na jipoh. Cuma nyang na sagai mungken nafakah ka kureueng kareuna peukeurjaan ka di-PHK, maka hareuem di ateueh ureuëng nyan cium bée syeuruga. Bée lé keutamong syeuruga, bée syeuruga hareuem cium. Cuba Teungku bayangkan dan miban bandum dubna jarak. Dubna jarak antara teumé cium bée syeuruga. Dan telah mengeluarkan oleh Abu Daud dan Ibnu Majah, tiada ditanya akan laki-laki pada barang yang memalu ia akan istrinya atas palunya itu. Dan warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sungguh bersabda ia Nabi, "Aku melihat ke dalam neraka, aku lihat akan kebanyakan isinya itu sekalian perempuan." Jadi neupeugah dalam hadis riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah, hana neutanyong bak ureuëng agam teuntang masalah poh peurumoh. Apabila meunyoe bak masalah poh peurumoh mungken na keusalahan, poh peurumoh teuntang masalah nyak jeuet keu ubat, nyan hana jeuet keu peurtanyaan singoh. Sebagaimana warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, neupeugah lé Nabi, "Lôn kalon u dalam neuraka nyang le asoe neuraka nyan keu ureueng inong." Bermula yang demikian itu dengan sebab tiada ikut taat bagi suaminya mereka itu. Dan kebanyakan sabarat, artinya apabila mengkehendaki ia keluar daripada rumah, niscaya memakai ia kemegahan kainnya, dan berhias ia, dan membanyakkan ia akan dirinya, dan keluar ia memberi fitnah akan manusia dengan dirinya. Jadi neupeugah lom teuh ureueng nyan nyang keu ureueng nyang hana taat keu lakoe. Dan le that ureueng keubanyakan tabarat, makna tabarat adalah hot untuk teubiet rumoh nyang na meupasti jipakek keumagahan. Bajée nyang meuhai-meuhai, peurhiasan beudeuh, dan le jipeugökheun beurmeugah-meugah diri droe jih. An teubiet daripada rumoh untuk membawa fitnah kepada manusia-manusia yang lain dengan sebab diri sinong nyan. Nyan dub nan. Nyan ureueng inong nyan nyang ramé lam neuraka, neupeugah lé Nabi. Maka jikalau tiada ditakdirkan sejahtera ia perempuan itu pada dirinya, niscaya tiada sejahtera oleh segala manusia daripadanya. Man meunyoe hana geuteukeudi jih seujahteura, seunang ureueng inong nyan bak diri sinong nyan, sungguh hana seujahteura ureueng banmandum manusia meunurot pandangan ureueng inong nyan. Ataupun jih nyang leubeh daripada ureueng nyang laén. Ureueng inong nyan nyang leubeh daripada ureueng nyang laén, nyan meunurot sangka ureueng inong nyan. Nyan ureueng inong nyan, nyan ka dalam keuadaan binasa amal. Karena na kheueh sabda Nabi, bermula ureueng inong itu apabila keluar ia kepada berjalan, maka bertanya baginya oleh ahlinya, "Ke mana engkau hendak pergi?" Maka jawab ia, "Aku hendak pergi lihat akan orang yang sakit, atau aku hendak mengikut jenazah." Maka menyata salah dengan perempuan itu, menyesatkan perempuan itu oleh syaitan hingga mengeluarkan akan tangannya. Neupeugah lé Nabi, meunyoe apabila sidroe ureueng inong jiteubiet untuk neuk jak, maka jitanyong lé ahli, "Ho neuk jak nyan?" Jaweueb inong nyan, "Oh, lôn neujak kalon ureueng nyang sakét, ataupun lôn neujak ikot ba janazah." Maka neupeugah nyan ureueng inong, nyatalah salah ureueng inong nyan. Nyan ureueng inong nyan ka jipeusesat lé syaitan, hingga ureueng nyan, hingga jipeuteubiet keupada tangan dirinya perempuan itu oleh syaitan. Meunyoe apabila demikian, jak bak ureueng sakét, jak bak ureueng maté, jak bak janazah, adak meujeuet bèk taba tadi. Meunyoe tatam, meuseutikeudi tatam hanjeuet jak, nyan ka teubiet tarieng droe. Deuh ju tarieng droe. Nyan deuh tarieng droe, karena pakon? Nyan ureueng nyan ka jipeusesat lé syaitan. Maka moga geutanyoe bèk sampai dipeusesat oleh syaitan. Tapeubuet melalui undang-undang nyang ka neupeujeuet lé Allah dan taberamal menurut syariat, moga geutanyoe dalam lindungan Allah. Jadi, enen keuh mantong, mudah-mudahan jeuet keu amal tambahan. Insya Allah, bila geutanyoe sehat banmandum, kali ukeue talanjut lom. Teurimong geunaséh di ateueh segala perhatian. Mohon neupeumeu'ah di ateueh segala keusilapan. Pat nyang na karot ataupun nyang silap ataupun hana cocok surah, Teungku Umi banmandum neutulông untuk neupeubeutôi bak gurée nyang laén. Jadi na teuseubut dalam kitab Al-Yawaqit wal Jawahir di luwa. Bukan asoe dalam, asoe di luwa. Insya Allah, moga-moga geutanyoe jeuet keu amal tambahan, selalu dalam lindungan Allah. Enen keuh mantong, lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wallahu a'lam bishawab.